Prezidente Partidu CNRT akompaña husi Sekretáriu-Jerál Partidu CNRT halo diálogu polítika ho reprezentante universidade 19. Diálogu ho reprezentante universidade 19 ne'e ho tema Halibur forsa polítika profisionais hodi serví no hadi'a moris di'ak iha eleisaun parlamentár 2023 ne'ebé realiza iha salaun Hotel Novo Turismo. Biban ne'e reitór no dosente sira fó konfiansa tomak ba líder nasionál Kay Rala Xanana Gusmão atu lidera rai ne'e hodi bele hadi'a edukasaun iha Timor-Leste. Institutu Café mai ho ninia kompromisu tomak katak la'o 100%, maibé 95% apoiu programa ne'ebé maka agora daudaun ita hotu nia hanoin hakarak lori maun boot ba ikus tinan lima hodi hadi'a hikas rai ida-ne'e, tanba povu rai ida-ne'e sei halerik ho matan-been. Atu mandatu maun boot nia tinan lima, antes atu husik hela mai ita, hakarak tinan lima nia laran maun boot atu rai hela istória ne'ebé di'ak ba ita jerasaun foun atu hatutan para atu nune'e iha loron ikus ita labele sai mizéria hanesan reseluk iha mundu. Entaun, ita-nia Universidade Nasionál, UNTL, mai ho preokupasaun lubuk ida ne'ebé mak presiza atu tau atensaun ba iha governu sira tuirmai, liuliu ba iha infraestrutura. Infraestrutura ne'e importante la halimar, hanesan ita ko'alia kona-ba laboratóriu, ita ko'alia kona-ba biblioteka. Universidade só finansia mai husi Orsamentu Jerál Estadu. Entaun, investimentu ba infraestrutura sira-ne'e importante la halimar iha governasaun sira tuirmai atu nune'e bele mellora di'ak liután ita-nia rekursus umanus ne'ebé iha UNTL atu bele serví, atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu setór oioin iha país ida-ne'e. Hatán ba preokupasaun ne'e, Prezidente Partidu CNRT Kay Rala Xanana Gusmão promete sei kontinua ko'alia ho reprezentante universidade atu bele hadi'a kualidade ensinu superiór sira. Ita sei ko'alia la'ós dala ida de'it, dala rua, dala tolu, dala haat, atu haree ba problema ida kualidade de ensinu. Ha'u dehan de'it katak la'ós imi dehan, ha'u hatene, mas la'ós dehan imi dehan, oh, selu ami, fó netik osan ruma mai selu ami, bu sira dehan, oh, dehan selu de'it ba lae. Ita tama iha análize ruma. Ba saida de'it ba imi ohin ko'alia tiha ona, ha'u hakerek tiha ona ne'e, sin. Ha'u ko'alia hotu buat sira-ne'e para imi fiar katak ha'u la'ós atu promete tanba ha'u hakarak malae, ha'u hakarak sai primeiru-ministru, ha'u lakohi. Mas katak, sin, buat ne'ebé imi dehan ne'e válidu tanba ha'u mós husi liur haree hela iha nesesidade duni governu atu tau matan, governu atu fó apoiu ba imi, mas kontrapartida, HE, HI ne'e ho Indonézia, HE ne'e inglés, HE ne'e dehan take and give. Ne'e ka lae? Se buat ne'ebé imi husu, ha'u fó mak imi take, imi tenke give mai, asegura katak sin, ami sei hadi'a, ami sei hala'o para objetivu komún ita-nian, forma joven sira ba futuru, bele mosu. Marka prezensa iha diálogu ne'e hanesan UNTL, UNPAZ, DIT, ETSI Ermera, IBTL, IOB, UNITAL, UCT, no seluk tan. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.